Ini kucing habis begadang kemarin, siang nggak tidur, giliran malam jam segini tidurnya ngorok. Tidurnya begitu, badannya ngorok lagi. Nggak peduli sama ini. Jangan ganggu, nanti bangun. Ini yang kecil juga rusuh. Tidurnya sama tempatnya, padahal di sini ada tempatnya. Nih. Udah ada tempatnya, tidurnya ngorok dari sini. Aduh, dasar buntel. Oh iya, ini kucing gak ada ekornya ya, tanpa ekor, sama sekali gak ada ekor. Ini gak ada ekor nih, ini kan masih ada dikit, dia gak ada ekor sama sekali ya. Jadi duduknya kayak manusia tuh, duduk dia elastis. Ini namanya buntel. Kalau tidur gak diapa-apain, gak bakal bangun nih, gak bakal bangun tuh. Gak tidur udah begini dia. Gak bakal bangun dia tuh. Ada. Oke.